7, 1928, ilo Jebwad aelōñ in Jālwōj. Jinen im jemān raar barāinwōt irooj ḷapḷap ro ilo tōre ko aer. Late President Amata Kabua ear jikuuḷ ilo Mauna Ulu College ilo Hawaii. Ear jerbal ilo Department of Education, āinwōt juon rūkaki in secondary jikuuḷ ko, im tokālik ear erom juon superintendent ñan jikuuḷ ko kajjojo ilo Ṃajeḷ in. Ilo jinoin iiō ko 1950, ear jino an jerbal in politics ak ṃakūtkūt ko rejlōk kien āinwōt juon chief clerk ñan Ṃajeḷ in ilo council eo an Irooj. Ear kabwijer jerbal in ṃae iiō eo 1958. Ear erom juon eo im kar kāālōte ñan Marshall Islands Congress. Im ilo kar iiō eo 1963, ear represent e Ṃajeḷ in ilo kar Council of Micronesia eo im kar ṇa etan tokālik Congress of Micronesia. Ear jerbal āinwōt juon senator ilo Congress of Micronesia ḷọk ñan iiō eo 1978. Iiō eo im Ṃajeḷ ear jino an jepeḷḷọk jān laḷ ko jet ilo peḷaakin Micronesia in. Ilowaan iiō ko im ear juon senator ilo Congress of Micronesia, ear barāinwōt President ñan Senate iuṃwin ruo term ko. Jān 1971 im liktak, ear jino an ejaake juon political movement ilowaan Ṃajeḷ in ak juon ḷōmṇak eo ñan kōjepelḷọk Ṃajeḷ in jān iuṃwin kien eo an United States of Trust Territory of the Pacific Islands. Im ilo 1978 eo, ḷōmṇak ko an President Amata Kabua raar erom ṃool ilowaan kar armej in Ṃajeḷ in koweipen kōttōpar eo bwe Ṃajeḷ in en jepeḷḷọk jān laḷ ko jet ilo Micronesia in. Tokālik kar kāālōte bwe en juon delegate ñan Constitutional Convention eo jinoin tata ilo 1977 ḷọk ñan 1979. Im ilo Eperal 1979 eo, kar kāālōte bwe en maroñ in juon iaan member ro ilo Nitijeḷā eo kein kajuon im kar wōnṃaanḷọk wōt im kāālōte bwe en President eo iṃaan tata im kein kajuon ñan Nitijeḷā im aelōñ in Ṃajeḷ. Ilo an kar kajjioñ in kajutak kien eo ad ak constitutional government eo, ear barāinwōt kōṃṃani jet pepe ko ippān US im kar loi ke renaaj eṃṃan ñan ilju im jekḷaj eo an armej in aelōñ kein. Im ālikin an jutak kien eo an Ṃajeḷ, ear wōnṃaanḷọk wōt kōn kōttōpar ko an im pepe ko ippān US bwe Ṃajeḷ en jepeḷḷọk jān iuṃwin pein United Nations trusteeship eo. Ilo 1986 eo, Ṃajeḷ ear erom juon laḷ eo ej jutak make iaan. Ijoke, ej jutak ikijjien juon kwōṇ ippān US im ṇa etan Compact of Free Association. Ke ej bōk jerbal in juon president ñan armej in Ṃajeḷ, ear barāinwōt juon head of state im head of government. President Amata Kabua ear chairman ñan South Pacific Forum im barāinwōt ear chancellor ñan University of South Pacific. Late Irooj ḷapḷap im President Amata Kabua ear likūt kōj armej in Ṃajeḷ ilo kilaan Anij ilo Tijeṃba in 1996 eo. Meñe ejako ippād rainin, ak jeban meḷọkḷọke kōn kar kōttōpar lōñlōñ kein im ear kōtōpraki. Eḷaptata rein im eto aer kar jerbal im mour ippān. Ṃoktata ikōṇaan lewōj kaṃṃoolol bwe kwōmaroñ in kar station in emaroñ in kar kakobaiktok ña ilo program in an rainin. Kein karuo ñan uwaake kajjitōk eo ippaṃ, ewōr ke iien ko raorōk im ij watōki ilo iien ko iar jerbal ippān late President, His Excellency Amata Kabua? Aet, elōñ otem lōñ wāween ko im im kar kwaḷọk itok. Emaroñ in kar obrak elōñ page ko ak bōk elōñ awa ko ñan aō kar watōki itok im kōjjeṃooj itok jerbal in tōprak ko ilo iien ko ijo jerbal ñan President Kabua, iien ko ej President im jerbal ñan armej in aelōñ kein im tōl kōj wōj. Iññā, bōlen men eo ṃoktata inaaj aikuj in kwaḷọke, men ko elōñ men jen kar eṃḷọke kake. Im elōñ men ewōr eḷtan pein ie ilo jerbal ko an kien rainin. Ak men eo ṃoktata imaroñ in āinwōt kwaḷọk kiiō kōn kar independent eo an aelōñ kein ad. Separation eo ad ṃokta jān Trust Territory im jān Micronesia, bwe jen maroñ in jutak. Meñe bok im ṇa wōd kein ad, aelōñ kein ad, bwe jen maroñ in jutak im kiene kōj make im kāālōt ri kien ro ad im renaaj jerbal ñan kōj ilo kien eo ad. Im men in ij lale ke ṃōttan men ko eḷap tokjaer. Elōñ men ko āinwōt aō ba eḷap tokjaer ak men ko inaaj watōki kein ekar tōl kōj ñan juon independent. Bwe jen make jutakḷọk iaad, makeḷọk iaad, make rule ñan kōj, im kōjparok kōj ekkar ñan jemān eo ad, im ekkar ñan Compact and Free Association eo ad ippān United States, im ekkar ñan kien ko ad im Nitijeḷā ejejaaki. Jān men kein jekar became self-government bwe jen make lale kōj. Im ekar wōr ad constitution, jemān eo, bwe jen ḷoore. Im jān men kein otemjej im rekar ejaake kien in ad, ekar jepar flag eo ad. Im make wōr ad national anthem. Im barāinwōt en wōr ad make plan ñan future eo ad. Im aolepen men kein otemjej ej men in eṃḷọke president eo. Ṃōttan men ko jet power plant ko ad bwe jen maroñ in self-sufficient ilo power plant eo ad im fuel ko ad. Im bwe jen jab reiḷọk wōt ñan ro jet, ak jen make oṇaake kōj make. Im bwe jen barāinwōt kile ke capital improvement project ko ad rej jepar jān kōj, im rej jepar jān aikuj ko ad, im kile ko ad, im ban ko ad. Ettōprak ọb kaṇ, barāinwōt jikin kālọk kaṇ, im barāinwōt iaḷ kein ad, ke rej pej aolepen men kein ewōr eḷtan pein President Amata Kabua ie, im men ko jenaaj eṃḷọki kaki kein. Koṃṃool. Koṃṃool. Ekwe ke kōmro armej im aolepād wōj kajjojo, jekajjo bōro jān doon. Jet iien jekajjo ḷōmṇak jān doon. Ak ij ḷōmṇak men eo eaorōk bwe ña in kwaḷọk in ke ikar kile ke meñe jet iien ej etal im kōmro kajjo ḷōmṇak jān doon. Men eo eaorōk eo ikar kile bwe e eo ej president, e eo ej ri tōl. Im ij aikuj in roñjake im bōk eddo in ta ko ej kwaḷọki. Elōñ iien kōmro ej kōnono, im elōñ iien kōmro ej jet iien kōbouwe ñe kwōj kwaḷọk naan in kōbouwe. Ejjab kañiñi, ak kōbouwe. Im ewōr jet iien ej roñjake, ewōr jet iien ej ba, eṃōj aō lale aolepen iaḷ kein, jeṃḷọk kein, im men eo ij kile eo. Im men eo ikar ḷoor eo, āinwōt juon ri jerbal. Uwaak eo naan in aṃ ejjab pidodo bwe aolepen tribe ko kōmro kar tribal, ippān staff ro amro, im ippān ro rekar ilọk ippemro arro, ij watōki bwe aolepen ṃōr tokjāer. Jān tribe kein ekar waḷọk elōñ jipañ tok jān laḷ ko ilikin. Im ewōr wāween ko im jeban meḷọkḷọki bwe Melkaer rainin, Melkaer rainin rej waḷọk wōt. Āinwōt juon iaan tribe ko ekar kōṃṃane bwe Gibson en jutak ilo aelōñ kein. Im bwe en kaḷapḷọk competition eo ilo private sector. Bwe jān competition kein en eṃṃanḷọk ñan armej oṇāān ko. Im jet ṃōttan men ko kein. Bar ṃōttan tribe ko ekar waḷọk bwe en jutak jarom eo ad ilo Ṃajeḷ in. Jarom eo im enaaj kakke aikuj ko an private sector, business sector, community, im ñan aolepen armej. Āinwōt aṃ meḷeḷe bwe iien ko jinoin jarom ṇe ānin kar juon jarom ṃōjṇọ. Im ewōr iien an kun. Im jekar lo apañ ko rekar waḷọk. Kōnke ej jelōt dān, ej jelōt ejin, men in ejin mour ko jet, ejin mour ko jet, ej jelōt sanitation. Im kar juon wāween eo eapañ. Im ṃōttan tribe kein rekar kwaḷọk ke jipañ ko rej itok jān likin rekar jab rej jān tribe kein amro. Ṃool ekwe, iḷak baj watōke jān ña, ekar ejaak jān ke kōmro kar ḷadik. Im jikuuḷ kōmro kar juon wōt kiu, kar juon wōt kilaaj ilo iien ko an ri nibboñ ro. Im jān imminene in jeḷā kajjien doon jān jikuuḷ ko ṃaantak ñan iien pata ko ke kōmro jab bar jiṃor jerbal ippān Navy. Im liktak wōt ñan iien bar jikuuḷ ko amro i Hawaii. Ikar jikuuḷ ilo Honolulu University. Ak ikar jikuuḷ ilo Hilo University, campus university eṇ ilo Hilo. Im jān jikuuḷ kein, im jān imminene ko ṃaantak jān amro kar jino doon, im eḷaptata jān amro jerbal ippān doon, āinwōt ke juon eo team in jerbal. Ekwe aolepen men kein rekar kōṃṃan bwe kōmro en jeḷā kajjien doon im epaake doon. Bar āinwōt ilo mour ko jet, bwe ej ri teinij, kar juon ri teinij, ña bar āinwōt ri teinij, ej ri kallib, bar āinwōt ña ri kallib. Ekar juon fisherman, ri eọñōd, bar āinwōt ña juon ri eọñōd. Im aolepen men kein otemjej āinwōt common interest. Rekar kōṃṃan bwe kōmro en epaake doon, eḷaptata ilo kōmat im cook. Bwe jet iien kōmro jea cook. Jet iien ennọḷọk an iiōk jān ña, jet iien ennọḷọk iiōk ko aō ak eban kwaḷọk. Koṃṃool. Bwe ilo ṃool eo ña ij lo eḷtan pein ilo aolepen jerbal otemjej. Jerbal ko reḷḷap me ikar lo ke ej etal me emaat change jān Trust Territory im jān kien. Ekar ba ḷōmān pukot kilen ṃōk bwe en aetokḷọk airport eṇ ad 1000 ṇe. President eo ad ekar jab ḷōmṇake wōt raan eo ej mour ie, ekar ḷōmṇake tok 10 iiō likḷọk. Ekar ḷōmṇak an jet plane ko reḷḷap jok ilo peje eṇ ad. Eṃōj ke Mister Tokas ej ṃōj an kōṃṃan airport eṇ im kar jete 800,000 ṇe. Eḷap bwe eo ippān. Eṃōj ikar pepe ippān eḷaññe enaaj kaetokḷọk bar peje eṇ ad, ekkar ñan kajjitōk an president eo. Naaj jete wōṇāān. Eṃōj ekwaḷọk juon wōṇāān eo me ejjab ḷap kōnke bwe men ko bwe in jerbal. Im ekaetokḷọk 1000 ṇe. Bar āinwōt peje iaḷ ṇe ñan Laura. Eḷap pej ekar bar āinwōt bwe jān an pej iaḷ ṇe ad. Im ikar kajjitōk ippān, ekkar ñan kajjitōk ko an president eo. Emaroñ ke pej iaḷ ṇe ñan Laura? Im ekar pej iaḷ ṇe ñan Laura. Ekar etal im ro jet bwe ippān Mister Tokas. Im ikar kajjitōk ippān, bar ta ej lo ke emaroñ in kōṃṃane? Eṃōj ekar suggestion eo an bwe en kōṃṃane museum library ṇe ej jutak me jej ṇa etan rainin, Alele. Koba in oṇāān men kein aolep, 500,000 tala. Ñe kwaar watōk ñan oṇāān eo ilo iien ko me Trust Territory ej kōjerbale, enaaj kar 2-3 million tala. Ak kōnke bwe in jerbal, kōnke negotiate in friendship. Im kōnke president eo ekar maroñ in bōktok jāān eo jān Congress of Micronesia ilo juon wōt iiō kōtaan, bwe ña in maroñ in kōḷḷāḷọk ñan Mister Tokas. Aolepen men kein otemjej rekar tōprak. Im ejjab men kein otemjej, ak bar waḷọk kaṇ ad im āinwōt aō ba MEC. Aolepen men kein ke jej lo im wawa ioer jān ṃōttan kōttōpar ko an president eo ad ilo aelōñ kein. Elōñ men, ewōr eḷtan pein ilo flag ṇe ad. Ewōr eḷtan pein ilo jemānāe ṇe ad. Ewōr eḷtan pein ilo aolepen ṃakūtkūt ko. Juon wōt men kōmro kar jab etal, reilik reiṃaan ie kōn airline eo. Bwe kōnke airline eo ikar lo ke ejjab kōṃṃan jāān. DC-9 eo me ej pād kōtaan jinim Hawaii. Ak ikar bōktok, jekar bōktok ekkar ñan karōk ko an cabinet im president eo. Im juon iaan bōlen luuj eo ad dein kōn kar airline eo. Ak ij ḷōmṇak ñe ekar jejjet operation, ñe ekar jejjet manager, ñan juon manager eo etiljek, enaaj kar bōlen eṃṃan an jerbal im āinwōt jerbal kein otemjej jej lo leer. Ke jekar kāālōt e bwe jen pād ilo free association, ekkar ñan plebiscite im ekkar ñan karōk eo an armej im tōl eo an ri tōl ro ad. Elōñ rej kar kwaḷọk ke bōlen eṃṃanḷọk ñe jekar Commonwealth. Ak jet rej kwaḷọk eṃṃanḷọk ñe jekar independent. Ak men eo ij reilikḷọk im kalimjeke ke president eo ekar tōl kōj ie bwe en kwaḷọk ke jen free association, kōnke kōṇaan eo an armej eo ilo plebiscite eo. Ejjab men in wōt ak kōnke epepe ṇe kiiō rej rūttoḷọk. Eḷaññe enaaj jeṃḷọk kūtien compact in ilo 2000 iiō, ekwe kiiō renaaj baj rūttoḷọk im kiiō renaaj make kāālōt future eo, renaaj maroñ kāālōt make future eo aer. Aolepen wāween kein jilu āinwōt ad kar kōmeḷeḷeiki ke reṃṃan, eṃṃan independent, eṃṃan Commonwealth, bar eṃṃan free association. Aolepen men kein otemjej, men eo ij nōbar president kōnke ekar kile ke jekdọọn ta jej aikuj bōk jokkun ad im ineke. Jeban reilọk wōt ñan ro jet bwe ren ineektok ñan kōj. Jej aikuj in bar bōk jokkun ad ilo kijejetok, ilo kate kōj. Im ilo jet wāween sacrifice im ḷōmṇake future eo ad. Men kein otemjej reiiet ak ṃōttan men ko ikar lo ike juon ri tōl eṃool ekar tōl kōj. Koṃṃool. Kōn jouj.